皆さんこんにちは、ゆみです。動画をご覧いただきありがとうございます。今日は徹底的に英語を話すためのトレーニング動画をご用意しました。今回は全部で105個の例文に取り組むのですが、きっと自然と口から英語が出てくるというのを体感できると思います。よく日本人は英語が話せないというふうに言われますが、第二言語習得論によると、その理由の一つとして自動化、何も考えなくても自動的に口から英語が出てくるようになる状態っていうのを指すんですが、これができていないからというふうに言われています。そこで今回は会話の中でも特に使用頻度が高くて、とりあえずこれができれば会話ができるという重要なこれらの文法、型の基礎をたった25分間の動画で効率よく練習できる内容になっています。今日取り組むのは瞬間英作文という日本語を英語に直すトレーニングなんですが、今回は特に会話で重要な型、文法をスッと言えるようになるということにとにかくフォーカスしたいので、単語は簡単なものを繰り返ししよう。そして三単元の s は出てこない。単語だったり三単元の s にとらわれて意識が分散しないような作りにしました。画面を見なくても練習ができて、家事や移動時間などの隙間時間にも練習できるので、ぜひ繰り返し取り組んでみてください。また慣れてきたら動画の再生速度を上げて難易度を調整するのもおすすめです。この動画のテキストは概要欄から飛べる公式 LINE でもお配りしています。それでは行ってみます。あなたは学生です。 You are a student. You are a student. あなたは学生ですか？ Are you a student? Are you a student? あなたは学生ではありません。 You are not a student. You are not a student. あなたは学生でした。 You are a student. You are a student. あなたは学生でしたか？ Were you a student? Were you a student? あなたは学生ではありませんでした。 You are not a student. You are not a student. あなたは学生になる予定です。 You are going to be a student. You are going to be a student. あなたは学生になる予定ですか？ Are you going to be a student? Are you going to be a student? あなたは学生になる予定ではありません。 You are not going to be a student. You are not going to be a student. あなたは英語を話します。 You speak English. You speak English. あなたは英語を話しますか？ Do you speak English? Do you speak English? あなたは英語を話しません。 You don't speak English. You don't speak English. あなたは英語を話しました。 You spoke English. You spoke English. あなたは英語を話しませんでした。 You didn't speak English. You didn't speak English. あなたは英語を話しましたか？ Did you speak English? Did you speak English? あなたは英語を話す予定です。 You are going to speak English. You are going to speak English. あなたは英語を話す予定ですか？
Are you going to speak English? Are you going to speak English? あなたは英語を話す予定ではありません。You are not going to speak English. You are not going to speak English. あなたはいつ英語を話しますか？ When do you speak English? When do you speak English? あなたはどこで英語を話しますか？ Where do you speak English? Where do you speak English? あなたはなぜ英語を話しますか？ Why do you speak English? Why do you speak English? あなたはどのように英語を話しますか？ How do you speak English? How do you speak English? あなたがどこで英語を話すのかわかりません。I don't know where you speak English. I don't know where you speak English. あなたがいつ英語を話したのかわかりません。I don't know when you spoke English. I don't know when you spoke English. あなたが学生であったかどうかわかりません。I don't know if you were a student. I don't know if you were a student. あなたが英語を話すかどうかわかりません。I don't know if you speak English. I don't know if you speak English. あなたが英語を話す予定かどうかわかりません。I don't know if you are going to speak English. I don't know if you are going to speak English. あなたは今歩いています。You are walking now. You are walking now. あなたは今歩いていますか？ Are you walking now? Are you walking now? あなたは今歩いていません。You are not walking now. You are not walking now. あなたはあの時歩いていました。You were walking then. You were walking then. あなたはあの時歩いていましたか？ Were you walking then? Were you walking then? あなたはあの時歩いていませんでした。You were not walking then. You were not walking then. あなたがあの時歩いていたかどうかわかりません。I don't know if you were walking then. I don't know if you were walking then. あなたが今どこを歩いているのかわかりません。I don't know where you are walking now. I don't know where you are walking now. あなたは泳げます。You can swim. You can swim. あなたは泳げますか？ Can you swim? Can you swim? あなたは泳げません。You can't swim. You can't swim. 私は泳ぐつもりです。I will swim. I will swim.
私は泳ぐつもりではありません。I won't swim. I won't swim. あなたは泳ぐべきです。You should swim. You should swim. あなたは泳ぐべきではありません。You shouldn't swim. You shouldn't swim. あなたは泳がなければなりません。You must swim. You must swim. あなたは泳いではいけません。You mustn't swim. You mustn't swim. あなたは泳がなければなりませんか？ Do you have to swim? Do you have to swim? あなたが泳げるかどうかわかりません。I don't know if you can swim. I don't know if you can swim. あなたが泳ぐつもりかどうかわかりません。I don't know if you will swim. I don't know if you will swim. あなたが泳ぐべきかどうかわかりません。I don't know if you should swim. I don't know if you should swim. あなたがなぜ泳げないのかわかりません。I don't know why you can't swim. I don't know why you can't swim. あなたがいつ泳ぐつもりなのかわかりません。I don't know when you will swim. I don't know when you will swim. あなたは勉強するのが好きです。You like to study. You like to study. あなたは勉強するのが好きですか？ Do you like to study? Do you like to study? あなたは勉強するのが好きではありません。You don't like to study. You don't like to study. あなたは勉強するのが好きでした。You like to study. You like to study. あなたは勉強するのが好きでしたか？ Did you like to study? Did you like to study? あなたは勉強するのが好きではありませんでした。You didn't like to study. You didn't like to study. あなたは勉強するのが好きになるでしょう。You will like to study. You will like to study. あなたは勉強するのが好きにならないでしょう。You won't like to study. You won't like to study. あなたは勉強するのを楽しみます。You enjoy studying. You enjoy studying. あなたは勉強するのを楽しみますか？ Do you enjoy studying? Do you enjoy studying? あなたは勉強するのを楽しみません。You don't enjoy studying. You don't enjoy studying. あなたは勉強するのを楽しみました。You enjoyed studying. You enjoyed studying.
あなたは勉強するのを楽しみましたか？ Did you enjoy studying? Did you enjoy studying? あなたは勉強するのを楽しみませんでした。You didn't enjoy studying. You didn't enjoy studying. あなたは勉強するのを楽しむでしょう。You will enjoy studying. You will enjoy studying. あなたは勉強するのを楽しまないでしょ You won't enjoy studying. You won't enjoy studying. う。いつ勉強するのを楽しみますか？ When do you enjoy studying? When do you enjoy studying? どこで勉強するのが好きですか？ Where do you like to study? Where do you like to study? なぜ勉強するのが好きではないのですか？ Why don't you like to study? Why don't you like to study? あなたがなぜ勉強するのが好きではないのかわかりません。I don't know why you don't like to study. I don't know why you don't like to study. あなたがどこで勉強するのが好きなのかわかりません。I don't know where you like to study. I don't know where you like to study. あなたが勉強するのを楽しんだかどうかわかりません。I don't know if you enjoyed studying. I don't know if you enjoyed studying. あなたは勉強するために学校に行きます。You go to school to study. You go to school to study. あなたは勉強するために学校に行きますか？ Do you go to school to study? Do you go to school to study? あなたは勉強するために学校に行きません。You don't go to school to study. You don't go to school to study. あなたは勉強するために学校に行きました。You went to school to study. You went to school to study. あなたは勉強するために学校に行きましたか？ Did you go to school to study? Did you go to school to study? あなたは勉強するために学校に行きませんでした。You didn't go to school to study. You didn't go to school to study. あなたは勉強するために学校に行く予定です。You are going to go to school to study. You are going to go to school to study. あなたは勉強するために学校に行く予定ですか？ Are you going to go to school to study? Are you going to go to school to study? あなたは勉強するために学校に行く予定ではありません。You are not going to go to school to study. You are not going to go to school to study. いつ勉強するために学校に行きましたか？ When did you go to school to study? When did you go to school to study? なぜ勉強するために学校に行きますか？ Why do you go to school to study? Why do you go to school to study?
あなたが勉強するために学校に行くかどうかわかりません。I don't know if you go to school to study. I don't know if you go to school to study. あなたが勉強するために学校に行ったかどうかわかりません。I don't know if you went to school to study. I don't know if you went to school to study. あなたがいつ勉強するために学校に行く予定なのかわかりません。I don't know when you are going to go to school to study. I don't know when you are going to go to school to study. 私にとって走ることは楽しいです。It is fun for me to run. It is fun for me to run. あなたにとって走ることは楽しいですか？ Is it fun for you to run? Is it fun for you to run? 私にとって走ることは楽しくありません。It's not fun for me to run. It's not fun for me to run. 私にとって走ることは楽しかったです。It was fun for me to run. It was fun for me to run. あなたにとって走ることは楽しかったですか？ Was it fun for you to run? Was it fun for you to run? 走ることは楽しいでしょ It will be fun to run. It will be fun to run. う。なぜあなたにとって走ることは楽しいのですか？ Why is it fun for you to run? Why is it fun for you to run? あなたにとって走ることが楽しいかどうかわかりません。I don't know if it is fun for you to run. I don't know if it is fun for you to run. あなたは2年間英語を勉強しています。You have studied English for 2 years. You have studied English for 2 years. あなたは2年間英語を勉強していますか？ Have you studied English for 2 years? Have you studied English for 2 years? あなたは2年間英語を勉強していません。You haven't studied English for 2 years. You haven't studied English for 2 years. あなたは2年間英語を勉強してきました。You've been studying English for 2 years. You've been studying English for 2 years. あなたは2年間英語を勉強してきましたか？ Have you been studying English for 2 years? Have you been studying English for 2 years? あなたは2年間英語を勉強してきていません。You haven't been studying English for 2 years. You haven't been studying English for 2 years. 私は東京に行ったことがあります。I've been to Tokyo. I've been to Tokyo. あなたは東京に行ったことがありますか？ Have you ever been to Tokyo? Have you ever been to Tokyo? 私は東京に行ったことがありません。I haven't been to Tokyo.
I haven't been to Tokyo. あなたはどこで2年間英語を勉強してきましたか？ Where have you studied English for 2 years? Where have you studied English for 2 years? あなたが2年間英語を勉強しているかわかりません。I don't know if you have studied English for 2 years. I don't know if you have studied English for 2 years.